Boban Stefanović inače živi u Engleskoj, pre toga Americi, tako ćemo s njim morati da pričamo na engleskom. Zna i srpski, ali mnogo slabije. Boban Stefanović je odabrao takođe legendarnu grupu. Nemačko je prvo bio naslednik Jana Gilana u Deep Purple, David Coverdale, prešao i osnovao Whitesnake. A čućite koja je pesma. Za početak, hello, good evening, how are you? Hey, ciao! What are you doing? Ništa. Kad ste doputovali? What is your fucking problem? I don't know, we say Serbian or English, I don't know. You're from England or from Serbia? Da, tu sam 30 km. Okay, what's the place where you live? Lapovo. Lapovo. Ima na Rima, neću reći. Okay, your song is... In the still of the night. Yeah. Još jednom sjajni Boban Stefanović, pesma je Whitesnake. Pripremite se, Still of the Night. Da Modrić. Levi Kodjalan. Whitesnake in the Still of the Night. Still of the night, I hear the wolf owl holler, sniffing around your door. Still of the night, I feel my heart beating heavy, telling me you gotta have more. My body started shaking and I can't take no more. I just wanna get close to you, taste your love so sweet, and I just wanna make love to you. Evo sad svi kao na koncertu. Ooh, baby. Stefanović za vas. Mileta, air guitar. Spremite se da skačete. Skači!
je to Boban Stefanović, molim vas ovacije. Legendarna pesma White Snake-a, Still of the Night. A sada idemo na merenje buke. Navijači Bobana Stefanovića, a i koji nisu neka priđu. Make the fucking noise. Come on. Da napravimo buku. Dođite do bukometra 3, 4, sad priđite. Stanite, 3, 4, sad! 117,6. Sjajan rezultat, 117,6. Bobane, hvala puno.